Jadeh tinggai mak sidroe gampông. Nam uroe siteungoh lewat, idroe kupeuleh peue kupeugah hom. Ubena peuseurta putôh takue bandum, hôi lah si Amat peuseurta teurakhir. Ék ateueh panggong, cok mik peugah ceurita. Algojo parang hana ipeutreun lé, ipike sigoe peutreun teuk bak takue. Lanjut tema ca, kita. Baiti. Buset, langsung ada yang nonton. Bang Bijah, Sinali Padi. Ya. Henry. Kau kami kena. Monitor ketua. Gunca. Ureuëng kaya nyan hantom peureunah geuboh zakeuet. Teukeudi Allah neukirém bala darut, icok padé sineuk-neuk iba lé, icok sineuk padé iba lé, icok sineuk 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 iba lé. Icok sineuk iba lé, icok sineuk iba lé. Dua uroe dua malam, bak babah si Amat cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Dewan hakim nyang simak ceurita maté ulée deh. Amat hana laén. Cok sineuk iba lé keu dua uroe dua malam. Awak laén hana goh lagée kah. Neudeungoe kupeugah nyoe, seuleuweue droeneuh. Poh hana neusimak mukadimah ceurita lôn uroe phon peue kupeugah. Maka jih jeuet keu dewan hakim bék teungeut, ka idhot dewan hakim pih jih. Ka lheueh kupeugah uroe phon, ureuëng kaya padé meugunong-gunong, meutong-tong, darut padum boh sagai icok sineuk-neuk pajan abéh. Meutong-tong padé nan turi tong bék kuthak neulang tong. Seungab dewan hakim. Ijibut droe, cok sineuk iba lé. Hai pajan abéh sineuk-neuk iba kon saboh moto koli beugoi hu. Adam saboh moto dam geba noe bagah abéh. Cok sineuk iba lé. Cok sineuk iba lé. Maken lambat uroe maken lambat ikheun. Aneuëk raja bak sagoe panggong ka meutikui. Ikheun lé sama ikheun lé sama, hana peue ka tikui ngon lôn kawoe sadeuk. Cok sineuk iba lé. Uroe keupeuet ipéh meuja lé dewan hakim, Amat treun. Pakon yue treun lom? Nak koh takue lôn saban lagée ureuëng nyoe. Padum uroe peureulée ceurita tujoh kon 18 uroe teuk na peue kupeugah. Hai padé meutong-tong meugunong-gunong. Jibut droe. Cok sineuk iba lé. Cok sineuk iba lé. Uroe keulimong ikheun lé dewan hakim, Amat treun. Nikah kah Mat ngon aneuëk raja, hai dah simak lé, cok sineuk iba lé. Akhirnya si Amat nikah ngon aneuëk raja, ipuwoe ju peurumoh keudeh gampông, ipeugah teuba mak, "Mak, neukalon aneuëk agam neuseulamat, meulintée aneuëk raja. Adak meuhan neubijak, keumeutang kuduk babineh lôn keu kumawe, pajan kawen teuh." Dari kisah si Amat dapat tasimpolkan, meunyoe peureulée lam udeb nyoe beuseunang beubahgia, beutrok hajat ngon cita-cita, ngon mak ngon ayah limboi sa beugét, ridha Allah fi ridha walidaihi, ridha Allah terdapat pada ridha kedua orang tua. Tapi lakée meuáh, nyan ceurita nyan hana meutuléh. Hana peue nak lop bak kitab, nak seutôt hana meurumpok. Bak internet teungku, insya Allah maté wa wifi hai teubiet. Nyan kisah inspirasi ata ureuëng tuha awai, tapi peunoh deungon makna. Meunyoe peureulée udeb nyoe bahagia, meunyoe peureulée udeb nyoe beuseunang, ngon mak ngon ayah limboi sa beugét. Woe bak that. Mak neupeulahé tanyoe neuro darah, neuro keutuban, berbeda deungon Aminah neupeulahé Rasulullah, putéh gleh, meucahaya, tanpa kotoran darah dan keutuban. Itulah mukjizat nyang keutiga. Nyang keupeuet. Neuduek mantong? Nyang keupeuet, ketika lahé Rasulullah mak meutuwah, beliau lahé lam keuadaan sujud keupada Allah. Di mana bak meusujud nyoe Rasulullah mak, iteubiet bak babah beliau kalimat, "Ummati, ummati, ummati." Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ban lahé Rasulullah neuhôi umat. Ketika Rasulullah keuneuk wafeuet, juga umat nyang neutanyong. Ketika bangkit uroe kiamat singoh, juga Rasulullah neutanyong akan umat. Neuduek Rasulullah di sampéng kubu mak meutuwah teungku meutuwah, teungoh neusampôh abée nyang na bak ulée droeneuh nyan. Trok Jibril Mikail neuba pakaian syeuruga. Hana neutanyong lé Rasulullah bak Jibril, kiban lagak syeuruga. Hana neutanyong, bidadari syeuruga peue na ipreh lôn, hana neutanyong nyan. Nyang Rasulullah tanyakan, "Ya Jibril, aina ummati?" Pat umat lôn, wahai Jibril? Umat nyang Rasulullah tanyong. Sayang teungku Rasulullah keu umat, sayang. Cinta Rasulullah keu umat, cinta teungku meutuwah. Bak watée mak neupeugah lé malaikat Jibril bak Rasulullah, "Muhammad, uroe kiamat singoh na umat gata, Muhammad, nyang tamong lam nuraka. Na umat gata singoh nyang tamong nuraka, Muhammad." Bak watée nyan mak meutuwah lhée uroe lhée malam, Rasulullah hana mangat peurasaan, neupajoh makanan, neujieb minuman teurasa hana mangat. Pakon? Teuingat-ingat beliau terhadap umat singoh tamong lam nuraka. Sayang nyoe, cinta Rasulullah keu umat luar biasa. Neukalon saboh teuk. Rasulullah neupeulahé huköm bahwa meukruh pakék silop siblah. Meukruh pakék silop siblah. Meunyoe siblah sapu, hana pu, sôk ju. Geutanyoe siblah sapu tasôk malam nyoe kah? Siblah blah uneun, siblah blah wie. Ka mungken uneun bandua wie bandua. Pakék silop siblah meukruh. Contoh lôn peugah. Teungoh mangat neuduek neudeungoe dakwah, neusôk silop, neusingklet aki kareuna leupie. Ban neusôk silop na woe ka hana lé dua blah. Tinggai blah uneun adakala tinggai blah wie. Tingat. Nyoe meunyoe kutijik siblah, hampah, kutoe aki ban dua blah, trok u rumoh tarah le that habéh ie. Atawa teukeudi teutôb gaki eunteuk meugeulhô pih mi, teutôb ban dua blah. Bah kusôk siblah, dak teukeudi teutôb, teutôb siblah, dak teukeudi kutoe, kutoe siblah. Sôklah silop blah uneun tok, blah wie hana. Peue huköm pakék silop siblah? Meukruh. Pakon hana neubi pakék silop siblah lé Rasulullah? Óh takalon ilat alasan mak, supaya bék meusirek. Supaya bék meusirek teuh. Jangankan tamong umat lam nuraka, meusirek umat bak isôk silop siblah Rasulullah hana neubi. Nyoe dum sayang beliau, nyoe dum cinta beliau terhadap geutanyoe umat. Maka coba tanyoe nyang hadir malam nyoe, umat Rasulullah, beusayang cinta terhadap Rasulullah. Bila lam até mak na rasa rindu tanyoe keu Rasulullah, meunyoe mudah raseuki, usahakan lam siumu udeb nyoe beutrok sigoe u Madinah. Peubuet Teungku, jak saweue Rasulullah. Pat Teungku Rasulullah, beliau berada di Madinah, di bawah kubah ijo Masjid Nabawi Madinah. Masjid Nabawi mak di Madinah na kubah warna ijo saboh. Nyan di miyueb kubah nyan keuh Rasulullah istirahat, na lhée boh kubu inan. Rasulullah, Abu Bakar dan Saidina Umar. Siti Aisyah mak aneuk Abu Bakar, peurumoh Rasulullah, pernah neumeulumpoe saboh malam bahwa lhée boh buleuen itamong lam rumoh beliau. Neutanyong lé Aisyah bak ayah, bak Abu Bakar, "Ayah, peue makna lumpoe lôn, Ayah, bahwa lôn meulumpoe lhée boh buleuen ditamong lam rumoh lôn?" Neujaweueb lé Abu Bakar, "Aneuk, singoh lam rumoh gata akan geutanom lhée droe ureuëng mulia." Watée wafeuet Rasulullah, seumiyueb lam kama rumoh Siti Aisyah, lheueh nyan neukheun lé Abu Bakar, "Aneuk, nyoe keunyoe buleuen phon nyang tamong lam rumoh gata." Nyan Rasulullah di bawah kubah ijo Masjid Madinah. Saweue mak, meunyoe mudah raseuki na. Meunyoe mudah raseuki jak saweue. Rasulullah neupeugah, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati." Soe mantong jak ziarah kubu lôn, uroe kiamat wajéb lôn jok syafaat keu ureuëng nyan. Dalam hadis laén neupeugah, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong jak saweue lôn keutika lôn ka wafeuet, lagée seuakan-akan jak saweue lôn jameun dilée keutika lôn mantong udeb, neupeugah lé Rasulullah. Na hawa neujak u Madinah mak. Watée tadong ikeue kubu Rasulullah, Rasulullah tabri saleuem, "Assalamu alaika ya Rasulullah, salamu alaika ya Nabi Allah, salamu alaika ya khaira khalqillah." Nyan mak hana tatu'oh peugah peurasaan. Teukeudi tajok péng bak ureuëng ba teuh 30 juta, trok keudeh hana yum péng 30 juta nyan. Kadang-kadang na ureuëng roh itanyong, "Teungku, ka lheueh kujok droe péng?" Padahai ka lheueh geujok péng ipai gampông teugohlom beurangkat. Tapi trok keudeh teurasa sang péng nyan gohlom tajok, nyan dum hana yum keutika tanyoe hadir di hadapan kubu Rasulullah. Nyoe malam nyoe neuduek lam ujeuen. Troh lôn dari Bireuen mak, tapeugét dakwah, tapeugét khanduri, tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah. Pat beliau? Beliau berada di Madinah, di bawah kubah ijo Masjid Nabawi. Maka meunyoe rindu até neuh, meunyoe mudah raseuki, usahakan beutrok sigoe Madinah. Beutrok teuh. Lôn Teungku hana péng. Meunyoe ka hawa luar biasa, tapi lôn Teungku hana péng. Malam nyoe lôn bi amalan. Neutem mamai dua boh surat. Neutem mamai, insya Allah, lôn yakin, 1000% yakin lôn. Meunyoe gét neumamai dua boh surat nyan, jangankan u Madinah, dum ho trok neujak. U Madinah akan trok, u Meukah akan trok, beureukat dua boh surat nyoe meunyoe neutem mamai. Neutem? Janji? Serius? Neutem, nak lôn peugah. Dua boh surat. Pertama surat méuh, kedua surat tanoh. Nyang le-le méuh ci peubloe bacut. 5 manyam méuh uroe nyoe yum 7 juta sideungoe. Hi manyam 7,5 juta, limong manyam 35 juta leubeh péng u Madinah. Lôn hana méuh Teungku, na tanoh, peubloe tanoh meusaboh hektar. Uroe nyoe tanoh beu raya sapa? Teumaté 2 mete kali 1 mete jatah tanyoe, laén mandum jatah gob. Peubloe 1 mete. Peubloe saboh hektar, beurangkat u Madinah. Peubuet, intinya, tasaweue Rasulullah nyang tiep thon tapeugét dakwah, tapeugét maulid, tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah. Setidaknya, lam udeb nyoe, tanyoe pernah hadir di Madinah, menziarahi sosok manusia yang sabe-sabe tarayakan hari kelahirannya, itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe memang hawa neujak mak, bék lakée péng bak Allah. Bék lakée raseuki bak Allah Teungku. Peue teuma cit lakée, ya Allah neupeuidhin tuboh nyoe beutrok u Madinah jak saweue Rasulullah. Meunyoe Allah ka neupeuidhin, adak hana péng, trok neuh. Meunyoe Allah ka neupeuidhin, adak hana péng, trok neuh u Madinah. Beuyakin, meunyoe Allah ka neupeuidhin, mak, trok neuh. Peungalaman lôn peugah. Buleuen 1 2025 nyoe, mak, lôn na ngon beuet i blang blaih deh saboh bilék ngon lôn. Awai lôn bacut watée nyan dan gobnyan awai geuwoe. Geukheun bak lôn, "Gurée, tajak umrah." Jeuet lôn peugah, tapi lôn hana péng. Keubeutulan beliau neupeugét travel neuba-ba ureuëng umrah. Geumeunan gurée, tajak ju. Ka kheueh, geujok koper keu lôn dua boh, geujok bajée seragam, lôn mita péng jajan bacut 6 juta, beudah beurangkat. Segala urusan-urusan gobnyan. Beurangkat teuk, trok u Meukah, seumayang di Masjidil Haram. Na ureuëng di sampéng lôn blah uneuen, ureuëng Palembang. Tanyong bak lôn, "Ustaz dari mana?" "Saya dari Aceh, Pak." Balek tanyong, "Bapak dari mana?" "Saya dari Palembang." Peugah-peugah that haba, lôn tanyong bak bapak nyan, "Bapak, apa pekerjaan Bapak di sana? Peubuet neuh ideh Palembang, tinggai keu jai péng neuh trok neuh keunoe Meukah." Geujaweueb lé bapak nyan deungon jawaban nyang seriusnya, "Ustaz, saya ini tukang ojek." Saya ini tukang ojek. Pat keureuja kantô gubunur. Awak kuh-kuh meuh. Ureuëng preh-preh ureuëng bak simpang RBT. Ojek nyan RBT. Ngon péng geuteumarit RBT. Tuboh mulia nyan neupeuidhin lé Allah trok u Meukah, pula trok u Madinah. Bak adat meunyoe nyan usaha han trok, tapi keutika Allah neupeuidhin adak hana péng akan teuka di Meukah dan Madinah. Maka meunyoe rindu até mak meutuwah keu Rasulullah, meunyoe mudah raseuki beurangkat untuk ziarah akan kota Madinah, jak saweue akan Rasulullah. Itu yang pertama. Yang kedua, meunyoe sayang dan cinta keu Rasulullah mak meutuwah, tameuakhlak sebagaimana akhlak-akhlak Rasulullah. Salah satu di antara akhlak Rasulullah, keutika na ureuëng caci, keutika na ureuëng kheun, Rasulullah hantom pernah neubalah. Hantom pernah neubalah watée ureuëng kheun. Sehingga mak meutuwah, di Madinah na sidroe ureuëng mita seudeukah buta. Sira mita seudeukah buta nyan kon seulaweuet bak babah. Kon zikir, beda ngon keudè tangse nyoe. Keudè tangse meunyoe na ureuëng mita seudeukah, kon seulaweuet kah? Peulom ka deuh geu-eu péng bak jaroe tanyoe taneuk jok, raya juju seulaweuet. Pengemis buta Madinah, sira mita seudeukah, babah jih ipeugah, "Muhammad tukang sihir." Ipeugah keu Rasulullah tukang sihir. Tapi hebat Nabi geutanyoe, geucok ruti, geupeunyi-peunyi, geupeuab lam babah jih. Geutanyoe tatem. Meunyoe na ureuëng teunak yue peuab bu tatem. Han. Kutem deh, kusendok phon kutôb lam babah. Rasulullah geutem. Rasulullah geutem geupeuab ruti sabe. Sehingga ketika Rasulullah wafeuet mak, beudah Abu Bakar tanyong bak Aisyah, "Aneuk, na lôn ayah. Peue teuma aneuk buet Rasulullah nyang gohlom ayah peubuet?" "Ayah, ubena buet Rasulullah bandum ka lheueh ayah peubuet nyang gohlom saboh." "Peue teuma aneuk?" "Ayah, Rasulullah neucok ruti tiep beungoh neupeuab lam babah pengemis buta kota Madinah." "Oh gét, ayah." Sehingga beudah lah Abu Bakar geucok ruti beurangkat. Trok keudeh u pasai Madinah geukalon lé Abu Bakar. Pengemis nyan maté mita seudeukah. Ikheun mantong juga keu Rasulullah tukang sihé. Geucok ruti bak jaroe geujok. Huh. Icok ipajoh. Ikheun lé pengemis nyan. Meulaén that uroe nyoe. Lagée kon ureuëng biasa. Geujaweueb Abu Bakar, "Uroe nyoe ureuëng biasa cit kon." Ureuëng biasa kon. Ureuëng biasa hana ijok ruti bak jaroe teuh. Ureuëng biasa ruti pasoe lam babah. Óh lheueh nyan, ureuëng biasa ruti pasoe lam babah, ruti leumiek, ka lagée uroe nyoe ruti kreueh u deuh keudeh. Geujaweueb Abu Bakar, "Beutôi, uroe nyoe kon ureuëng biasa." Itanyong lom, "Ureuëng biasa nyan ho?" "Ureuëng biasa nyan ka neuwoe meuhadab Allah." "Soe teuma ureuëng biasa nyan?" Geujaweueb lé Abu Bakar, "Dialah Muhammad, nyang droe keuh hai pengemis buta hai. Tiep uroe takheun keu Muhammad nyan tukang sihé, Nyan keuh Muhammad nyan sabe nyang peuab ruti lam babah gata. Meubrob ru ie mata dih, diucab dua kalimah syahadat, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tamong Islam di hadapan Abu Bakar, nyan akhlak Rasulullah. Ketika ada orang yang mencaci, beliau tidak pernah membalas. Coba mak, ayah meutuwah, nyoe sayang cinta keu Rasulullah, nyan akhlak nyan taterapkan lam kehidupan. Tanyoe meunyoe na ureuëng kheun hana tabalah, aman udeb teuh. Uroe nyoe meunyoe gadoh tapeuteumon haba gob, han ék tapeurumeuen. Sehingga meunyoe gadoh tapeurumeuen haba ureuëng, meuglé hana rumpok jak. Meuraseuki hana rumpok mita. Pakon macam babah uroe nyoe, macam bahasa ikheun geutanyoe. Ipeugah tanyoe bangai, ipeugah tanyoe pulan, ipeugah tanyoe pulen. Seubeunarnya watée ikheun lé gob keu geutanyoe bangai, na meutipék bahasa nyan? Hana, maka hana peureulée beungéh. Itanyoe kadang meunyoe ka aneuk jeuet bak tapeurunoe. Si abang dah 5 SD saboh uroe iwoe, iklik trok rumoh. Tatanyong, "Pakon ka klik, Bang?" "Sakét até ku." "Pakon?" "Pak bunoe teungoh mangat kupeuék layang bak binéh jéh. Wak nyoe ka cot layang lôn, tai kutangah bacut deuh igoe jak peugah lôn boneng." "Na boneng keu teuma ikah?" "Hai na, bacut deh keu bak ikheun." Boh ka kaim ju keudeh, ata awak nyoe kheun boneng kan hana meutipék. Nyoe meunyoe ka aneuk hana meutipék. Meunyoe ateueh droe teuh, hék brat meutipék. Icah keu teungku jak peugah droe ku bangai. Hai. Watée ikheun lé gob keu geutanyoe bangai, nyan bangai nyan puwab gob kheun atawa bangai droe teuh? Hai bangai droe ku teungku, keu pucit beungéh. Am deh bèk kheun, nyang ka hana payah beungéh kareuna bangai nyan ka na ikheun jih cit bangai droe teuh. Jadi hana payah tapeurumeuen haba gob. Rasulullah ikheun lé pengemis buta nyan tukang sihé, nyan hana peurumeuen. Tetap nyang beliau kerjakan kebaikan-kebaikan, neupeuab aka ruti. Nyoe keuh nyoe akhlak Rasulullah, sehingga pengemis nyan ikut tamong Islam. Meunyoe sayang cinta keu Rasulullah, berakhlak sebagaimana akhlak beliau. Nyang keulhèe, meunyoe sayang dan cinta keu Rasulullah, ikut perintah Rasulullah. Salah satunya, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," mitalah ileumèe dari ayunan hingga liang lahat. Artinya, lam udeb nyoe wajéb beuna jak bak beuet, wajéb ikuti pengajian. Na beuet mak inoe? Pat? Lam sala. Ayah na beuet ayah? Na, soe ramé? Ramé kamoe inong. Nyan na dah na jaweueb lôn teupeue lôn. Pakon neuteupeue Teungku na geupeugah lé Abi? Hana. Pakon ban saboh donya uroe nyoe paleng ramé ureuëng beuet ureuëng inong. Nyoe, neukalon Sirul Mubtadi paleng ramé ureuëng inong boh ragam. Ureuëng inong. Pakon ureuëng inong galak geujak beuet? Ijaweueb lé ureuëng jaweueb, kareuna ureuëng agam soe beuet. Ureuëng agam pakon han geujak tem jak beuet Teungku, kareuna ureuëng agam soe beuet. Tayue seumeubeuet bak ureuëng inong, ék geujak? Han cit. Kamoe agam beu droe meuh. Nyoe usahakan nyoe dayah nyang ka na lam gampông geutanyoe mak meutuwah. Beureukat almarhum, Allahummaghfir lahu, Abu di Teupin Raya. Usahakan teudong dayah nyoe, nyoe Abi ka na disinoe, keuseumpatan cok untuk beuna watée jak ikot peungajian. Tanyoe ureuëng inong peumalam atawa uroe ikot, ureuëng agam peumalam atawa uroe ikot, nyang muda-muda beuna peungajian, nyang tuha-tuha beuna peungajian mandum. Keupeue Teungku? Ileumèe nyoe adalah sebagai alat untuk tabeuramal. Bunoe neupeugah lé Abi, beuneuingat, keutika uroe nyoe na dayah hana tem beuet, singoh droeneuh manusia paleng meunyeusal. Nyang geupeugah lé Abi bunoe kon haba Abi. Teupo cit haba Rasulullah mak meutuwah. Neupeugah lé Rasulullah lam hadis, "Asyaddu khusratan yaumal qiyamah." Manusia nyang paleng meunyeusal singoh uroe kiamat, kon ureuëng nyang hana rumoh, kon ureuëng nyang hana lakoe, kon ureuëng nyang hana peurumoh, tapi manusia nyang paleng meunyeusal uroe kiamat, "Man amkana talabul ilmi falam yatlub." Ureuëng-ureuëng nyang mungkin beulajar ileumèe, tapi han tem jak meurunoe. Dayah ka na, ureuëng seumeubeuet ka na, Abi ka na hinoe. Han tatem jak beuet, padahai nyan ka mungken untuk tabeuet. Bahkan hana neulakée biaya jeuet bak beuet. Tinggai tajak taduek tadeungoe, han cit tajak, padahai mungken. Nyoe ingat mak meutuwah, tanyoe manusia nyang paleng meunyeusal uroe kiamat. Uroe nyoe meu'ah tapeugah, urusan donya cukôp hayeue teuh. Tapula kunyét dumban cara tapula carông teuh. Takueh meuh beurangkaban carông, tameu'en HP, tameu'en laptop carông, itanyong lé ureuëng, rukon seumayang padub boh, hana meudum. Pandai urusan dunia, bodoh urusan akhirat. Ingat, tanyoe manusia paleng neubeunci lé Allah lam donya nyoe. Soe Teungku nyang paleng neubeunci lé Allah hinoe ipeucok dua nyoe? Manusia-manusia nyang bodoh urusan akhirat, that pandai urusan dunia. Rasulullah neupeuingat lam hadis, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya, jahilin bil akhirah." Allah sangat benci terhadap mereka yang pandai urusan dunia, tetapi mereka bodoh dengan urusan akhirat. Paleng neubenci lé Allah. Nyoe dayah mak, nyoe dayah mak, usahakan. Gurée geutanyoe neukalon geukeubah gampông ngon ilong putôh, gak duek keunoe. Sehingga geuba bunda-bunda, geuba siak-siak keunoe. Aneuk geuh kadang hawa nyang meu'en u laôt han ék geujak keudeh. Geutinggalkan segala kehidupan kesenangan nyang na ideh barôh. Neujak keunoe demi neujak peubleuet mata até geutanyoe nyang na hinoe. Keuseumpatan nyoe mak hana teurulang keudua kali. Meunyoe uroe nyoe abi nyang ka na hinoe hana tem hira, hana tem satah, ingat, abi akan icok lé ureuëng laén. Tanyoe akan buta teuntang urusan agama mak meutuwah, teungku meutuwah. Coba, ka hana neubeuet tiep malam tiep uroe hana masalah. Ét sigoe minggu sigoe beuna mak. Teukeudi neupré neumeutuka-tuka. Bék sigoe pré. Nyan, neumeutuka-tuka. Ai, ka singoh na kajak beuet. Lôn kujak. Ngejak juga uroe nyoe kupré lôn Jumat keu. Tuka pré. Meunan jih. Bék sehingga trok keunan u musala ban geubuka kitab, soh ureuëng. Bék meunan, teukeudi hana beuet pun peugah. Meunan jih. Jak bak beuet mak. Keupeue tabeuet? Supaya nak na iéleumé untuk geutanyoe beuramal. Nak na iéleumé untuk tameuamal. Uroe nyoe meuáh lôn peugah. Nan seumayang mak? Na sah seumayang neuh? Na sah seumayang neuh? Na nyang jaweueb, "Hom." Na ureuëng tanyong, "Na sah seumayang?" "Hom." Uroe nyoe meunyoe itanyong na sah seumayang, wajéb jaweueb sah. Hanjeuet jaweueb hom. Pakon sah nyan urusan tanyoe. Itanyong lé ureuëng na geutueng seumayang droeneuh lé Allah, nyan barô hom urusan Allah, kon urusan lôn. Urusan tanyoe seumayang beusah. Tapi uroe nyoe pakon watée ureuëng tanyong na sah seumayang, tajaweueb hom, kareuna tanyoe hana takuasai seumayang. Toh rukon seumayang, toh nyang jeuet keu bateue seumayang, toh syarat seumayang, toh syarat uduk, toh rukon uduk, kareuna hana meuri nyan, maka jawabannya hom. Meunyoe itanyong na sah, wajéb jaweueb sah. Hanjeuet jaweueb hom. Tapi han kutu'oh jaweueb sah deungon pakon hana takuasai, maka han tatu'oh jaweueb. Contoh bandeng lôn peugah. Keutika akad nikah, boh di meuseujid atawa di balée atawa di kantô KUA. Linto barô, dara barô, wali hadir saksi bersama pak KUA. Akadlah nikah. Geukheun lé ayah dara barô bak linto barô, "Ho droeneuh Teungku Muhammad Fadil?" "Na lôn ayah." "Lôn peunikah aneuk dara lôn, Fulanah, keu gata deungon jeulamé 12 manyam méuh tunai." Lôn jaweueb, "Lôn teurimong nikah aneuk ayah Fulanah keu ulôn tuan deungon jeulamé 12 manyam." Kheun lé pak KUA bak saksi, "Na sah?" Putra geujaweueb lé saksi, "Sah." Na saksi nyang jaweueb hom? Na tom KUA watée geutanyong, "Na sah?" Hom. Nyan meunyoe geujaweueb lé saksi hom, teuglong dara barô. Pakon hom? Pakon hom deungon lé linto? Pakon lé saksi geujaweueb sah? Kareuna seb syarat, seb rukon. Na sighat, na wali, na saksi, na linto, na dara barô, seb syarat, seb rukon, maka sah jawabannya. Meunyoe geujaweueb hom, teuglong linto barô, 12 manyam mantong hom. Undangan kali dah peugah mantong hom. WA dara barô, "Dek, kiban jeuet kuwoe?" "Bék lé, Bang." "Pakon?" "Hom meunoe ipat gantu gawa." Maka seumayang pun demikian. Bék na hom. Kiban cit beusah jaweueb. Kiban cara tajaweueb sah, nyang keuh kuasai lé huköm. Rukon beumeudom, nyang jeuet bateue padum, jeuet syarat padum mak meutuwah. Uroe nyoe meuáh tapeugah kadang taseumayang na, bateue seumayang hana turi. Salah saboh bateue seumayang putra, itulah meugrak anggota lam seumayang meuturot-turot lhée goe bateue seumayang. Anggota teuh, anggota beurat. Adapun meugrak anggota ringan han bateue. Nyang geukheun anggota beurat, satu anggota nyang ada anggota setelahnya. Lagée seungke nyoe, nyoe anggota beurat. Kareuna lheueh jih na nyoe, lheueh nyoe na jaroe, anggota beurat. Maka watée tageumaru meunoe lhée goe meuturot-turot bateue seumayang. Adapun anggota ringan han bateue. Toh contoh anggota ringan aneuk jaroe. Maksud anggota ringan, suatu anggota yang tidak ada lagi anggota setelahnya. Lheueh aneuk jaroe putra na lom. Hana lé, maka aneuk jaroe anggota ringan, boh idong anggota ringan. Maka meugrak lam seumayang meuturot-turot han bateue. Allahu Akbar. Gatai bak boh mieng teuna kurab bék. Peuduek yue meunoe. Garo ju. Sampai assalamualaikum mantong baru. Itanyong lé aneuk, "Beres that seumayang mak uroe nyoe?" "Pakon neuk, neugeumaro sideungoe?" "Na kabileueng padum goe?" "108." Irumpok bileueng. "Na bateue seumayang?" "Hana, asai bék mayun jaroe." "Pakon?" "Anggota ringan." Toh lom anggota ringan, keulopok mata. Meukleb-kleb mata lam seumayang, pép-pép bleuet. "Na bateue seumayang?" "Hana." Boh idom, anggota ringan. Meumot-mot boh idom lam seumayang, na bateue seumayang? Han bateue. Teungoh taseumayang, ilôp jamok. Jaroe lam leukom, dan neuk garo hase. Tapeugöt boh idom. Meumét-mét boh idom lam seumayang, na bateue? Hana. Lidah, anggota ringan. Idong aneuk miet ikeue ibli ateueh droeneuh. Meuneulin di lidah, lele-lele, neupeugöt jih. Na bateue seumayang? Hana, anggota ringan. Bibi, anggota ringan. Toh lom lakée meuáh, bék neughém. Neuwoe imon, neupinah andok, neusok leukom, neusok ie krông, neuseumayang. Hana neusok sapeue dalam. Watée neurukuk mayun teuk. Boh dada teuh, lakée meuáh. Na bateue seumayang? Hana bateue. Pakon? Anggota ringan. Ya agam bék ghém. Itanyoe ya agam, tawoe imon, cok jakrong, sôk. Hana tasôk sapeue dalam, teutarukuk mayun, han bateue seumayang. Pakon? Anggota ringan. Maka nyoe huköm nyoe mak han muphom nyang hana tabeuet. Contoh laén lôn peugah. Beuruduk na nam boh fardu. Rukon uduk nam boh. Empat basah dua kering. Watée tueng seumayang beuna nam macam. Peuet boh nyang neurhah, dua boh nyang hana neurhah, thu, niet dan tertib. Nyang rhah muka, jaroe seungkée, sibahagian ulée, dua gaki hingga mata kaki. Nyoe muka nyoe mak, meunyoe hana tabeuet hana turi muka nyoe. Beuyakin, meunyoe hana neubeuet han turi muka. Ilôn ngon mata ulée lôn kalon. Ureuëng ôk ka putéh, geujak u meuseujid geuseumayang Jumat, watée geurhah muka hana sah. Meunyoe muka hana sah, ukeue nyan hana payah peugah lé, seumayang pun ikot han sah ketika uduk tidak sah. Pakon han sah Teungku? Kareuna muka hana geuturi. Kalon keunoe lôn peugah. Nyoe muka nyoe na batas jih. Maka geutuléh lam kitab-kitab, wa hadduhu. Batasnya muka tulan nisbah panyang, rot ateueh teumpat timoh ôk. Pat timoh ôk phon nyoe pat. Rot miyueb lahyén. Putra lahyén udhumain dua tuleueng, nyang bak tuleueng nyoe timoh gigoe yup. Hadapan meusapat bak keueng, muakhar nyoe ho yup keuteupong punyueng. Ci neugeue sigoe. Ci neumat sigoe. Ata droen ka talông. Taroe geuboh geumat. Nyoe batas muka nyoe. Wie uneuen aneuk punyueng. Ya. Sehingga neutuléh lam kitab, la budda. Han jeuet han, bak watée tueng seumayang beukeunong ôk. Wajéb keunong ôk. Meunyoe hana keunong ôk, hana habéh batas kulét muka rot ateueh. Pakon? Kareuna hinoe hana taglong jeuneurop. Adak meuna pageue hinoe, watée kamupaih jaroe pageue tinggai tapeutreun. Kareuna hana mupat batas nyang pasti, rhah babeh bubulot ôk, supaya na pasti kulét muka rot ateueh babeh bulot. Bubulot keueng. Ya. Bubulot takue. Tulak keunoe sigoe, tulak keunoe sigoe. Nyoe meunyoe kon meunoe cara tamuduk han sah. Maka lôn peugah bunoe na ureuëng meunoe geurhah muka nyan. Nyoe jambang nyoe hana bulot. Meunyoe meunan cara tarhah muka han sah uduk, sampoe 'an maté tan han sah seumayang. Pakon? Uap hana beuet. Iseuôt lé ureuëng pucôk dua Teungku, ilôn ôk kon hinan timoh. Pak cit ideh bak teungoh ulée phon. Peue ideh phon muka lôn kon, nyan laén bab sidroe. Teutap muka inoe bak biasa. Nyan adalah nyang peureulée tanyoe perhatikan ketika tabelajar beumuphom teuntang huköm-huköm hari-hari mak meudua. Uroe nyoe mi hana tabeuet Teungku meutuwah, kadang-kadang tanyoe lakoe tatumaleuek, hana meujan-jan tapike hana rhot taleuek. Watée beungéh peurumoh sehingga tataleuek lé, watée ka iklik tapeugah ka iem keudeh kumayang. Pike jeuet mayang hinan. Woe bak keudè poh-poh 3 malam, su burông, kon burông su musang. Plueng rumoh. Thok-thok pintoe, ureuëng inong ka teungeut, hana geubuka pintoe, meutaglong teuk teulheueb ensel. Trok dalam taduek teuk peurumoh, hék kupeugoe han kabuka pintoe. Ka ulôn ini cok lé burông. Inong-inong jeuet ka hanjeuet meukarakah, hanjeuet tapeukée, hanjeuet nyoe, hanjeuet jih. Taleuek kah. Iklik di peurumoh. Na ugat taleuek gob, gob meusalah geutan. Gob teungeut geusak nyoe bunoe siak gadoh lakée ie. Tinggai watée ka iklik peurumoh horor kheun. Ka iem ju keudeh kumayang saya. Peumayang lom ka rhot. Nyan keutika hana tabeuet, han muphom. Tinggai tamita teuilah, tamita teuh alasan. Mita gurée-gurée nyang jeuet peugah huköm lagée meuheuet geutanyoe, jok seudeukah, han jeuet lagée nyan jih. Taleuek lhée sigoe kheun ban lhée rhot. Uroe nyoe dawa teuk ureuëng, taleuek lhée teungku sigoe kheun sigoe rhot. Kareuna sigoe kheun sigoe rhot, sama dengan jeuet rujuk, jeuet dipeugah. Taleuek lhée sigoe kheun ban lhée meutumpôk. Sama dengan teungku han jeuet meuwoe lé, han jeuet. Kiban cara baroe jeuet keu meuwoe, inong nyan payah iwoe céh teubleuet u rumoh ilée. Ah, hana lé Cina buta. Céh teubleuet nyang na. Lalu masa iddah ilée lhée goe suci, meukawen ureuëng inong nyan ngon ureuëng agam laén, lagée biasa. Meunyoe na italeuek, lalu masa iddah, baroe jeuet meuwoe ngon tanyoe lom. Meunyoe hana italeuek lé teungku, aku seulamat tinggai. Nyoe na keujadian, hana italeuek. Salah mita Cina buta. Roh mita cewek awai, pajan jak taleuek. Nah, ka, nyan peureulée lôn nak peugah putra, iéleumé nyoe peunteng. Uroe nyoe wab hana tabeuet, tanoh wakaf nyang ka lheueh geuwakaf, watée meuninggai ureuëng syik, lakée tarék balek. Nyoe seb le keujadian. Ibeudôh aneuëk-aneuëk nyang hayeue-hayeue, ibeudôh aneuëk nyang raya-raya su, nyan tanoh wakaf ayah lôn, jameun geuwakaf, uroe nyoe tarék balek, kareuna hana surat, hana pulen, hana pulan. Tarék lah balek tanoh wakaf. Ka lheueh geuwakaf meuseujid, ka lheueh geuwakaf u dayah, han jeuet lé tarék. Sifeuet ataupun status tanoh wakaf, la yuba' wa la yuhab wa la yuras. Tanoh wakaf han jeuet peubloe, sama dengan tuka pun han jeuet. Wa la yuhab, han jeuet lé hibah meuhibah. Wa la yuras, han jeuet lé tacok sibagai harta pusaka. Pakon? Tanoh wakaf nyan adalah milék Allah, hana pat lé taganggu gugat. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, ureuëng syik lôn, beunalah jak bak beuet, nyoe dayah nyang ka teudong usahakan beu istiqamah bak tabeuet, supaya Abi pun istiqamah inoe neuduek, insya Allah tanyoe akan muphom iéleumé agama mak meutuwah. Nyang teurakhir, aneuëk nyang neujok keunoe dayah, nyang neujok keunoe bak Abi seureuta gurée-gurée nyang na bantu Abi inoe dayah. Nyoe aneuëk nyoe mak meutuwah jak beuet. Ci tunyok jaroe santri nyang na hadir bak beuet malam nyoe. Nyang beuet hinoe nyang mantong na malam nyoe. Ci tunyok jaroe neuk. Hana lé. Habéh deungon, ah? Hana peue tinggai santri masa Belanda, hana peue cit. Ka, tanyoe dalam tabeuet nyoe mak meutuwah. Ha, dalam tabeuet nyoe. Tanyoe tamita iéleumé. Lôn ingat peusan Saidina Ali. Putra neupeugah lé Saidina Ali, "La tanalu ilma illa bisittah." Han meurumpok iéleumé meunyoe bak gata hana nam peukara. Syarat serta modal dalam tabeuet beuna nam macam, barô jeuet bak tabeuet. Bék lé, ék neuduek na lôn peugah. Syarat nyang peurtama dalam tabeuet nak meurumpok iéleumé tanyoe beuzakaén, beucarông. Beuceurdas tanyoe. Carông, carông na dua jih. Na carông keukai, na carông hana keukai. Ladom lheueh carông ingatan jih kuat. Lheueh geupeugah peungajian nyoe lé Abi, sampoe 'an siumu masa teuingat. Na ureuëng carông, ijih imuphom watée geupeugah sagai. Jak beuet ukeue geutanyong balek lé Abi, keuban lôn peugah surah baroesa ci ulang. Hana teuingat lôn lé Abi. Nyan carông hana keukai. Óh lheueh manusia na peuet macam. Peurtama carông, jumôt, nyan beu-isa. Nyang keudua carông, tapi beu-o. Nyan carông nyan akan gadôh sabab beu-o. Nyang keulhée ureuëng nyoe bangai, tapi jumôt. Nyan bangai nyan kan gadôh ngon sabab jumôt. Na model ureuëng lam beuet lheueh bangai, beu-o lom. Nyan meunyoe meusapat bak aneuëk dayah bangai ngon beu-o, parah jih ngon corona baroesa. Nya, nyan tanyoe dalam tabeuet beucarông. Nyoe ladôm kohé teuh, 13 goe ka taulang, nam phom, ha? Nam phom, ha? Kiban nam phom, ha? 14 goe ka tasurah, nyang kohé teuh. Maka modal dalam beuet beucarông. Nyang keudua beuhirsin, beuloba, beugalak. Beugalak keu iéleumé. "Man talaba syai'an jadda wajada." Soe mantong mita sesuatu seucara sunggoh, pasti meurumpok. Beusunggoh bak tabeuet, insya Allah meurumpok. Óh lheueh nyan nyang keulhée, dalam tabeuet nyoe beuistibar, yakin dan saba. Beuyakin, beusaba teuh bak tabeuet. Dit na teungku yakin dan saba bak tabeuet barô jeuet, ét yakin tupée mantong. Nyoe aneuëk mak bak jak beuet beuyakin, beusaba jih. Ét yakin tupée, neukalon saboh tupée mak, ijak beungoh bak u, jak peuruhueng boh u. Na iba parang. Na iba parang tupée nyoe. Na iba galang. Tundak, hana cit. Peue teuma cit iba, igoe dua aneuëk bibi ureuëng puréh. Hana ipakek beuheul pih jih. Sehingga ijak bak boh u, ikurek boh u ngon igoe halôh nyan. Tapéh kreueh kah? Kreueh tapéh. Itanyoe watée tasundak kadang patah sundak-sundak. Juit tapéh, tapi tupée ngon igoe halôh nyan greng, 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 ruhueng. Iyup tapéh na bruk, bruk leubeh kreueh, tapi bisa ruhueng. Sebab sabarnya, sebab yakinnya, serta tupée na harapan. Peue harapan? Ié u maméh, asoe u leumak, beumeurumpok rasa. Ha ruhueng siuroe, 3 minggu ijak. Nyoe aneuëk dalam tayue beuet beumeunan. Beusaba, beuyakin. Dan aneuëk nyoe beukuat peundirian. Na aneuëk ilapor, "Mak, lôn bék lé lôn jak beuet u dayah, Mak, beuh." "Pakon?" "Wak nyoe ikheun keu lôn, Mak." "Hana peue neuk, jak aju, jak aju. Haba wak nyoe bah meunan bék peureumeun." Kareuna na aneuëk miet, Mak, payah ikeubah dayah. Bak lôn hideh meuáh lôn peugah. Ijih memang sehat geubri lé Allah, tapi ulée rayeuk bacut. Tinggai kheun lé ngon, kah ulée tronton badan teupeutho. Hai badan ubit ulée rayeuk. Iwoe lah i dayah, tinggai uroe nyoe ijak beuet lom i balée. Geupeugah lé mak, "Hai tem beuet lé i dayah nangko, ikheun-kheun lé awak nyoe ipeugah ulée jih rayeuk." Sehingga ngon bahasa ngon nyan jih terkecoh. Maka tanyoe dalam tabeuet harus kuat pendirian. Haba demi haba hana payah peureumeun. Taduek lam dayah, tabeuet bak dayah, tabeuet bak balée, na muhadharah kadang malam lam Jumat. Watée taék ateueh panggong tapidato, peue ka hayeue tujoh lagée malam nyoe? Gohlom. Watée phon-phon ihôi nyoe ija krong nyoe meugok-gok, peuruséh na kipah angén di dalam. Nyan na ngon nyang hana paih-paih ulée peugah, kah na kaculok cok lam rok kusangah. Nyan haba nyan hana payah peureumeun. Tanyoe beukuat pendirian. Meunyoe kuat pendirian hana peureumeun keu haba gob, insya Allah sukses dalam tabeuet. Ilôn teuingat jameun mak, na geuceurita lé gurée. Tapi ceurita nyoe pun ceurita hana meutuléh. Cuman sebagai inspirasi sagai. Geupeugah lé beliau nyan na saboh kaméng, kaméng landuk, kaméng agam. Kôb seunang jih saboh uroe. Grob keunoe, grob keudeh, grob keunoe, grob keudeh, pak meugrob sampéng rimueng. Héh, khém rimueng. Ikheun lé rimueng, "Seunang that." Seunang beujeuet. "Kaméng, uroe nyoe hana kupajoh keuh beuh. Ci jaweueb siat peurtanyaan lôn." "Jeuet," ikheun lé kaméng. "Nyan iyup babah kah nyan na bulée peue nyan?" Kaméng landuk, keu na bulée janggôt deh. Ijaweueb, "Nyoe tanda tuha." "Oh, tuha jih," matrét rimueng. "Hai kaméng, ateueh ulée kah nyan na meusula dua krek, peue atra nyan?" "Lungkée." Ijaweueb, "Nyoe warisan naga. Nyoe keunong sangat berbisa." Matrét rimueng. "Hai kaméng, ilikot ipat na meutingtung jih peue atra?" "Neuk kreh." Ijaweueb lé kaméng, "Nyoe granat tuha, nyoe keunong keumah keuh." Matrét rimueng. "Hai kaméng, kutanyong sikrek teuk, nyan aki peuet krek pakon gok-gok?" Meukhot-khot iya keu rimueng. Ijaweueb lé kaméng, "Nyoe tanda jih keuneuk grob ateueh kah." Beureutoh ibalap rimueng. Na seujarah rimueng payah plueng meurumpok ngon kaméng? Hana. Tapi uroe nyan rimueng payah balap. Pakon? Kareuna kaméng kuat that peundirian. Lam até kaméng ngon rimueng meurumpok, meunyoe kau udeb, maté. Brat keu maté sang. Tapi uroe nyan seulamat jih kareuna kuat peundirian. Dalam tabeuet beusaba, beuyakin dan beukuat peundirian, insya Allah sukses adoe meutuwah. Nyang keupeuet, modal dalam tabeuet, beulgah beuna beulanja. Péng bloe kitab keu aneuëk. Péng bloe pakaian aneuëk jak bak beuet. Aneuëk dalam beuet mak neuseutèl pakaian. Kon hayeue, kon meuhai, beurapi beugleh. Neugosok bajée aneuëk, ka kuto neurhah, walau bajée saboh tok. Pakon? Keutika uroe nyoe pakaian aneuëk hana rapi, pakaian aneuëk kuto, meuáh tapeugah, aneuëk bée hana meungan. Bajée ngon ikeumeukup, bajée nyan ijak beuet. Nyoe aneuëk han carông. Keutika tanyoe hana rapi, lam kawan ramé tanyoe minder. Nyoe meuáh lôn peugah, miseue droeneuh hana gét neusôk bajée, neujeuet meungon ngon ureuëng-ureuëng hayeue. Hana jeuet. Bée-bée phong, meukeulutông, tateujeuet duek ngon awak hayeue. Hana jeuet. Iwoe meulintée teupeh taplueng bak depu. Ka beuet bu nyak keu lakoe keuh. Neubeuet droe neuh mak na neueu meulintée, na eu mak aku teujeuet bée jilbab mana moe. Itanyoe meunyoe hana rapi, meunyoe hana mangat bék, han steady teuh, hana beuhe teuh, minder. Maka aneuëk beulagée nyan. Peugah teuh aneuëk lôn han carông-carông ibeuet bak dayah, inan bak abi dayah. Pane carông teuma abi hantom geuduek sampéng. Bée gée bée bacé. Beurapi. Boh minyeuk ôk bak aneuëk, meunyoe na budak, boh budak-budak, abéh ôk silet minyeuk-minyeuk wangi. Nyoe ladôm aneuëk miet ijak, meukai ijak ayu. Keupiah gée boh sutui. Padahai péng gob le, pakét ék sabé taboh, tapi boh keupiah aneuëk hai deungon toh. Bajée meutuléh bismillah bak takue. Na tarah-rah. Ya, bak ulée boh amla, bak jaroe taboh amla, bak takue amla tapeuleueh, bak aki amla, taidong yup lampu meukilat-kilat. Ikheun lé ngon that meukilat-kilat keu kah. Amla keu mandum. Geupeugah mak lôn, amla keupeue? Nak bék idong ringét. Nyoe memang hai idong ringét, tapi aneuëk tanyoe kon meunan mak. Seutèl aneuëk bacut, supaya peue? Jih leubeh beuhe lam kawan dan tampil. Ngon péng. Óh lheueh nyan keupeue lom péng, meunyoe na geulakée péng buleuen mak, jok. Na péng buleuen hina? Hana? Alhamdulillah, abi serius ikhlas ban seumeubeuet, idon pih paih ikhlas nan jok teupeu. Ék meunan jih. Ka hana geulakée, ka hana peuraturan dayah, inisiatif droe. Memang nyoe meu'ah lôn peugah, nyoe dayah nyoe ka na soe atô, ka bèrèh dumpeue, tapi inisiatif droe teuh keu gurée aneuëk. Meunyoe peureulée aneuëk malém, satöh ureuëng peubeuet aneuëk. Walid Nung peureunah neukheun, "Lôn uroe nyoe jeuet kuseumeubeuet kon kareuna yah kumalém, lôn uroe nyoe jeuet kuseumeubeuet kareuna yah lôn ureuëng hira-hira ureuëng beuet." Han malém aneuëk, insya Allah malém tucoh. Jok péng mak meu-10 ribée. Walau kon peuraturan, walau kon pulen, walau kon pulan, teutap peugét, peugah bak aneuëk, "Aneuëk, jok péng eunteuk neuk keu gurée, jok sibuleuen 10 atawa sibuleuen 20, silahkan." Tujuannya nak bagaih malém aneuëk ngon seubab tahira tasatöh ureuëng peubeuet aneuëk. Han malém aneuëk, malém cucoe teuh, insya Allah. Péng beulanja adalah sangat tabutuhkan keubeurhasilan ilmu. Hék uroe nyoe ureuëng seumeubeuet Teungku, hék. Neukalon nyang beuet cot uroe meuteue. Geulôn mak i rumoh na beuet cit cot uroe aneuëk miet di SD nyan. Jeuem poh 2. Trok yue balée poh padum, poh 1. Saboh uroe ijak igrôp-grôp jeuem malée. Poh 1 ka trok. Tanyong lé bunda i rumoh. Wai that kau. Awai Teungku bacut. Beuet poh 2 pakon poh 1 ka jak? Geujak ju lé mak. Pakon? Peugah mak meunyoe rumoh gadoh peukaru adék. Ijak peukaru tanyoe balée jeuet. Péng 10 ribée geutacok bak pucôk trieng leumiek. Ék meunan. Kon keu yum iéleumé kon, peue cit tahargai gurée. Tahargai gurée. Memang lé gurée hana geulakée, lé abi hana geulakée, ikhlas geuteumeubeuet. Tapi tanyoe pula bék lagée nyan mak meutuwah, jok bacut. Sebagai putra, penghargaan nyang tapersembahkan terhadap gurée aneuëk nyang ka neutanggong beuban geutanyoe. Sebenarnya beuban peurunoe iéleumé keu aneuëk kon gurée, kon abi, soe cit, mak dan ayah. Tapi uroe nyoe tajok aneuëk keunoe bak dayah, keunoe bak abi hinoe dayah, tinggai tanyoe mak jeuet taéh-éh, tinggai tanyoe ayah jeuet tausaha, takeureuja, taduek-duek bak warong kupi, hana roh tapeubuet keudroe teuh. Tanggong jaweueb tanyoe ka neutanggong lé abi, maka beuban tanyoe neuplôh lé abi, peuringan beuban abi bacut. Horot meulalui tasantuni, meulalui péng buleuen. Walau hana geulakée, inisiatif pribadi droe teuh. Oh, tu keudeh hana neujok péng buleuen. Oke, bloe breueh 2 buleuen sigoe, ya intat peue-peue nyang mungken. Nyang pokoknya gurée aneuëk beuneupakoe. Kemudian nyang keulimong, syarat untuk meurumpok iéleumé dalam tabeuet, beutulot zaman, beutreb masa. Meunyoe beuet siat hase mak, nyoe meu'ah lôn peugah. Agi abi ceukeut bunoe. 10 thon, 15 thon taduek lam dayah, uap hana teuga tamulang jameun, sapeue han keumah. Kiban kheueh meunyoe tabeuet cuma majelis taklim? Peulom kadang-kadang ét tameukeuluwarga sagai tabeuet, lom keuluwarga hana beuet lé. Hase. Iéleumé nyoe barô hase jih beutreb masa. Walau ka tuha, seulama gohlom meuninggai teutab tabeuet mak meutuwah. Nyang teurakhir, irsyadul ustad, peutunyok serta ridha daripada seorang guru. Ridha gurée nyoe peureulée. Geutanyoe na peuet droe gurée. Peurtama teumpat tabeuet, nyang keudua teumpat geubeuet gurée. Droeneuh neubeuet bak lôn, meu'ah lôn peugah, lôn nyoe gurée neuh. Lôn beuet bak Abu Tu di Blang Blah deh. Droeneuh hana neubeuet bak Abu Tu, keu Abu Tu nyan gurée neuh. Nyang keulhée nyang geupeunan gurée, aneuëk gurée. Abi na siak neuh, kadang neupoh tanyoe adoe meutuwah, han tateujeuet balah, takheun, nyoe hana kubalah bak abi, nyoe kurumpok si abang teuk kupeumirah ôn punyueng neuh. Nyan tapoh aneuëk abi, tapoh aneuëk gurée, sama deungon tapoh gurée. Nyang keupeuet, nyang geupeunan gurée adalah gurée aneuëk. Droeneuh mak, droeneuh ayah, neujok aneuëk saboh dua keunoe bak abi keunoe u dayah. Droeneuh hana neubeuet hinoe bak abi, tapi ingat, gurée daripada aneuëk droeneuh abi, nyan pula gurée droeneuh. Bék saát lé abi neupoh aneuëk, neujak ancam abi, tinggai neubalah poh, bahkan kadang trok tingkat na teumpat takalon, sampai até geupeunjara gurée aneuëk. Meunyoe uroe nyoe ngon gurée aneuëk neupeugét masalah, ingat, nyan adalah salah saboh tanda keubeurkahan iéleumé nyang na bak aneuëk droeneuh han akan na mak meutuwah. Pakon? Gurée aneuëk han tatem hargai. Maka coba, irsyadul ustad, ridha peutunyok daripada seorang guru itu sangat perlu keberhasilan ilmu dan juga untuk keberkahan akan ilmu. Nyoe dayah nyang ka teudong ma, usahakan istiqamah dalam pengajian, aneuëk tanyoe juga yue jak keunoe bandum demi peue? Iéleumé agama. Hayatul Islam bil ilmi, udeb Islam adalah deungon iéleumé. Teuingat lôn kheun lé Abu Tu mak, putra neukheun, meunyoe uroe nyoe maté dayah di Aceh, uroe nyoe langsong gadôh iktikad ahli sunnah wal jamaah di Aceh. Uroe nyoe dayah-dayah di Aceh hana lé soe beuet, hana lé soe peurumeuen, uroe nyoe langsong pula maté iktikad ahli sunnah wal jamaah. Peue lom uroe nyoe mak aliran-aliran sesat ka muncul. Bahkan uroe nyoe na ureuëng Aceh nyang ka itamong dalam Kristen, nyang tujuan misi awaknyan ineuk peukristen aneuëk-aneuëk generasi Aceh. Karena haba ipeugah, lôn lam Islam hana kurumpok keunyamanan, keuteunangan, tapi seulama lôn kurumpok Yesus, maka deungon seubab nyan ipeugah lôn aman dan nyaman, maka misi keudepan awaknyan akan dipeukristen aneuëk-aneuëk Aceh. Naudzubillah, summa naudzubillah. Maka aneuëk tanyoe uroe nyoe saboh dua, silahkan kadang meumain HP uroe, tapi malam yue jak keunoe u dayah. Ya ubeuet-ubeuet hana ijak malam, silahkan intat uroe keunoe u dayah. Tujuannya, dayah nyoe beumaju. Nyoe kon dayah Abi, nyoe kon dayah Pak Keuchik, nyoe kon dayah panitia. Tapi nyoe adalah dayah milék tanyoe bersama, masyarakat Gampông Pucôk Dua. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji'un wal ma'ab. Nyoe keuh nyoe mak meutuwah, bacut iéleumé nyang lôn peusampoe nibak malam nyoe, di mana dalam penyampaian lôn kadang hana habéh lôn peugah bunoe mukjizat lahé Rasulullah, karena mengingat watée keuseumpatan nyang singkat. Insya Allah kadang na watée laén, keuseumpatan nyang laén tanyoe akan meurumpok, di mana dalam penyampaian lôn nyang panjang lebar nyoe mak meutuwah, teupeh até, teupeh peurasaan hana mangat bak neudeungoe, jaroe 10 di ateueh ulée, lôn lakée beurayeuk that meuáh. Ka mak peumeuáh, beuet jaroe untuk taaminkan doa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma la